Hola a todos. Aquí les comparto el spoiler del capítulo número 12 de Un I, uno de cuatro basados en el libro. ¿Eres tú quien mandó a que le peguen a Kum Kamol? Dijo Quin al recordar la noche en que le dispararon a Kamol, porque King también estuvo en el evento. ¿Que este viejo bastardo le disparó a Camol? Daniel se volvió hacia y enojado. Quin asintió. ¿Quién es él y qué tiene que ver con Camol? Preguntó Chen inmediatamente a Daniel, cuando vio que Daniel podía hablar telandés. ¿Y por qué debería decírtelo viejo? Dijo Daniel enojado. Cállate, señor Daniel. Kim apoyó inmediatamente a Daniel cuando el subordinado de Chen usó el dorso de la mano para bofetear la cara de Daniel con fuerza. Daniel miró al otro lado con enojo. ¿Qué quieres, señor Chen? Kim inmediatamente se volvió hacia Chen y le preguntó. Trató de controlar su voz para que no quiebre. Solo quiero algo de Camol dijo Chen en tono severo. ¿Y eso qué tiene que ver conmigo? preguntó Kim. Estás relacionado, eres su esposo, te pertenece su amor. Debe estar dispuesto a hacer cualquier cosa por ti, dijo Chen en tono burlón. Esto hizo que Kim sintiera un dolor en su corazón. Creo que está equivocado, señor Chen, dijo quien en voz baja. ¿Qué pasa? preguntó Chen de inmediato. No soy la persona que ama, ya no, dijo Kim lastimándose. Daniel miró a Kim y frunció los labios un poco pensativo. Sí, ese tipo ya no es quien camó el ama, te ha salido mal, creo que es mejor dejar ir esta almohada. No pierdas tu tiempo porque la persona que camó ama soy yo, dijo Daniel. Kim se volvió para mirar a Daniel con incredulidad. ¿Qué es esto? preguntó Chen con severidad. No tengo que perder el tiempo. Aquí Nama Camol lo sabré pronto. Bastardo, ve a buscar la cámara. Chen se devolvió hacia sus subordinados en voz alta. Está bien, ya casi está, ¿no? Camol colgó el teléfono con una cara nerviosa porque todavía estaba preocupado por Kim y Daniel. Camol tenía a alguien que investigara los movimientos del lado de Chen porque Camol tiene confianza que debe ser Chen quien capturó a Kim y Daniel. Señor, gritó una voz de uno de los subordinados de Camol mientras entraba directamente a la oficina. ¿Qué pasa? preguntó Com en lugar de Camol en un tono estresante. Los subordinados de Camol pasaron un pequeño sobre marrón a Camol. Justo ahora el motociclista entregó el sobre. Dijo que alguien lo contrató para que te lo trajera. Así que me apresuró a llevárselo, dijo el subordinado de Camol. Las cejas de Camol se fruncieron juntas. Antes de cogerlo y abrirlo, una caja de tarjetas de memoria cayó en la mano de Camol. Tarjeta SD, Camol parecía desconcertado por el artículo en su mano. Tenía los ojos bien abiertos, inmediatamente se volvió hacia su computadora. Kong también caminó apresuradamente para pararse detrás de Kamol. Kamol insertó una tarjeta de memoria en la ruptura de la computadora portátil de Kim. Luego presionaron abrir rápidamente. Este archivo es un videoclip, señor, dijo con sintiendo antes de presionar para abrir el archivo. Aparecieron imágenes de clip, imagen de una habitación pequeña. Había dos sillas en él, pero no había visto a nadie. Poco después, Kamol tuvo que apretar los dientes cuando vio a su propio enemigo entrar en la pantalla. Oye Kamol, no te sorprendiste cuando viste mi rostro en este clip, ¿verdad? La voz de Chen se escuchó junto con una expresión tentadora, haciendo que Camol aprete los puños con fuerza. —Debes estar buscando a alguien —preguntó Chen caminando en círculos a través de la cámara. —Es esta persona —dijo Chen asintiendo en la otra dirección. —Kim —Camol gritó a Kim cuando vio a Kim y Daniel sentados en una silla y atados. Camol apretó los dientes y los ojos con ira. —Oye, saluda a la cámara, le enviaré este click a Camol —dijo Chen a Kim y Daniel antes de caminar para pararse detrás de Kim mientras levanta la barbilla de Kim levemente. Debes haber casi bailado a ver a tu esposo en estas condiciones. Vamos, saluda Camol. Chen terminó de hablar con la cámara y habló con Kim. Kim apartó la mirada de la cámara con ojos doloridos. Dio hola, gritó Chen en voz alta con un fuerte apretón en la barbilla de Kim. ¡Ay! gritó Kim mientras le dolía la barbilla. Este dolor no es tan emocionante como siempre. Es un dolor que le duele mucho. Si la persona que hizo eso fuera Camol, sería otra sensación de dolor. Prepara a nuestra gente. Esta vez voy a acabar con su industria. Camol apretó los dientes y dijo. Matar a quien, una voz áspera sonó desde la puerta de la oficina, haciendo que Camol se voltee para mirar antes de detener el video. Vio a un hombre de 40 años, alto y grande con un rostro oscuro pero piel blanca, cabello del mismo color que Daniel, de pie con un traje sobre los brazos en la puerta de la oficina. Iván, siento no haberte recogido, saludó Camol a Iván, antes de caminar hacia Iván abrazándolo para saludarlo. Iván palmió suavemente el hombro de Camol y se alejó porque Iván vendría a hablar con Camol sobre lo que Camol había dicho que dejaría la industria. Después de terminar su negocio, Iván inmediatamente tomó un vuelo directo a Tailandia. Camol hizo que sus subordinados fueran a recogerlo al aeropuerto. Está bien, sé que Daniel se está metiendo por aquí, ¿no? preguntó Iván en tailandés. Un poco respondió Camol con un suspiro de alivio, porque Iván todavía no sabe que Daniel fue capturado. Y cuando dijiste que querías dejar la industria, es cierto, preguntó Iván de vuelta, con sus ojos de alcohol mirándolo inexpresivamente. Si fuera alguien más probablemente sería asustado y aterrorizado ante esta visión, pero en cuanto a Camol no sintió mucho porque estaba familiarizado con este tipo de mirada. Antes de que hablemos de ello, tengo una cosa que decirte, dijo Camol con voz tensa, causando que Iván frunciera el ceño. Camol le pidió a Iván que se sentara y miraran juntos el clip en el escritorio de Camol.